Sa mga litratong ini, mahihiling an mahibog na aso magin ang ginigibong pagresponde kan mga personahes kan Bureau of Fire Protection sa pagkakasulo kan duwang eskalon na harong sa Purok 2 Barangay Sagrada, Minalabak, Camarines Sur, alas 9:30 kasuudma. Sa impormasyon, sulamenteng ang senior citizen na si Cora Cadores ang nasa laog kan nasulong residensya. Natulos man na nakaluwas asin nakahagad nin akudir sa mga pagtaraid na harong. Sigun kay Senior Fire Officer for Solomon Tanay Jr., an officer in charge kan Minalabak BFP, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa inda kan report. Alas 11 nin aga kan maideklara ninda ining fire out na uminabot sa primerong alarma. Hiling nagpuon damon sa ibabang bahagi kang kitchen. Tapos nahiling na lang ninda na biglang nagtaas o kalayo duman sa second floor po. Base po ito duman sa eyewitness na iniimbestigahan ni duman sa lugar po. Dai pa direktang matukdo kan otoridad ang posibleng kausa kan insidente. Alagad sa mga siring na insidente, saro sa mga pirming kausa an electrical short circuit asin an mga nabayaan na nakasaksak na appliances. Sundom lang po sa hali po sa tuyang opisina na di kayan pa po na magkaigwa-kibong karas di kasulod sa tuyang mga pagrurugaring sa tuyang residensya. Napaagi po kang unang-una, inot na inot po itong pagpacheck ta po kang linya kan sa tuyang kuryente. Baka po kaya lumang-luma na itong linya kan sa tuyang kuryente. Tapos nag-upgrade kita ng mga appliances, nag-overload na po itong load kan sa tuyang electrical connections. So baka po pwede na bako po sa pagmanda sa mga nakakadangog na ipacheck na po sa registered electrical engineers or certified barangay electrician sa tuyang lugar para po masiguro ta po na safe po ang sa tuyang mga pagrurugar. Sa presente, padagos pang pig-uobserbaran sa ospital ang tagharong makalihis na ma-high blood. Sa datos, iniyan primerong kasulo na naikurit sa banwaan. Mientras tanto, pasado alas 10 manin aga kan parehong aldaw kan masulo manan sarong barracks kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Purok 5, Concepcion Grande, Naga City. Uminabot sa haro sarong oras antes na maideklarang fire under control ang kasulo. Maswerteng mayo man na nakulugan sa insidente. Sangon yan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.